Tugot! Tinapalabas! Tinapalabas. Kinamag dagiti pulis ni Ruben. Gapo iti droga nga adda iti unag tilugan na. Inlawlawag ni Ruben nga awan ti amuna may papan iti droga. Ngem saan nga impangag dagiti pulis. Iti sabali abangir, nakasarita ni General Barbosa ti maysa kadagiti impormante na. Nasdaw daytoy, gaputa nagtaod gayam iti lugar dagiti vendetta ti pamilya ni Ruben. Iti dayta agundaway, madandanagan nila kay Ignas. Tasaan pa'y anagawid ni Ruben. Impakaamuna nga rod dayta kada Diana. Inawagan ni Diana ti cellphone ni Ruben, ngem nakaidap daytoy. Kabayatan na. Nagsarsarita mata Brando ken Lindon. Itagagayem, denggan nyo tituloy, tinubela tayo anapaulwan. Tugot! Tinapalabas! Boss, Oh, kumusta tinapanam, Brando? kumpirmado tinyawag kin ka ni Bakit Dolores, boss. Nakabalod itan ni Ruben. Mapangnamnamaan mat gayam dayjay Bakit Dolores. Kinumpirma day ti maysa kadagiti kakonsabos tayo di kwerpo ti pulisya, boss. Nakabalod itan day di Ruben. Gapo iti kaso a droga. Itata nakabalo den dayjay Ruben. Maaramid ko amin na nakayat ko kini Diana. Awan ni tante agbalin at tubeng iti dalan ko. Maawata kung ti bagbagam iti a plano, boss. Daytoy gayam ti plano yo kun ni Doña Dolores. Brando, awagam ni Doña Dolores itamat lang. Tagkita kami iti may sa lugar. Matongpal, boss. Mama, itay pa'y nga agun-unit ti cellphone mo. Apay adi mo sungbatan. Nilindon ti umaw-awa kanya. Mama, kitkita amatlatan ti cellphone mo. Sungbata mo na ati umawawag. Mabit lang nga rod iha. Sungbatak nga rod ti color. Hello. Apay anas kan nga umadayo pa'y lamang sungbat iti cellphone. Kan itay pa'y asaan ang makaidna ni Mama? Senyorita, anya ti aramidan tayo. Idi pa'y kalman asaan ang nagawid ni Ruben. Dimtang manan dito'y ni Tata Ignas. Sige, umay ka manang. Kasaritatan ni Tata Ignas. Sa anak ang nakaturog ang nagpatnag, Diana. Gaputa inururay ko ni Ruben. Ngamawan latta. Saan ang nagawid? Napananangatan. Tata Ignas, nasaysaya at siguro no umyan ka pa'y laang dito apartment. Tapno adda kadwam. Narigat no agmay saka lang iti pagdagdagosan nyo kanya Ruben. Nangalami ti karbangam amang ibagay ti day takinig na Celia. Ha? Jak kayat ngagnaud ka dito'y apartment, Ignas. Pasig kami ababay dito'y jak kayat nga damay laok alalaki. Doña Dolores. Sa anak nga agnaad dito'y apartment yo. Impakaamuklakan ni Diana ti maipapan kan ni Ruben. Nasayat nga rod no kasta. Ada pa panak. Si kapay lati makaamo dito'y Diana. Agawid akmat lain ton madamdama, iha. No iparit ni Doña Dolores ti panagnaed ni Tata Ignas dito apartment. Sumuro taklaangan kan kuana iti dagusda. Nadakan ka dayta, Celia. May mayat ngagpay sunod na kadwa ni Ignas iti dagusda. Nangrunakot saan pa yan nagawid ni Ruben. Maasyanak unayan ka ni Tata Ignas. Nakaron ti dagansan iti barukong na. Awan ti mga sikaso kan kuana. Celia. Dakkal ti utang ko ana imbag anakam kadakwada iti daydi Alona. Kayat ko laang ti agsubad. Nasingpat kanyak ni Tata Ignas. Iso asa anak nga agpangadua sumurot kan kuana iti dagusda. Sige, ipakamom day taken ni Diana, Celia. Patya ka maawatan na ka. Saan ang naka-phone book ti numero nga umawawag? Sino nga ta daytoy? Sungbatak. Amangan matno ni Ruben. Hello? Sino daytoy?
When? Siyak nga, Rod. Apay ka di, sir. Anya? Nakabalod ni Ruben? Sige, sir. Agyamanak iti day tangin nyawag yo. Bye. Diyos ko. Anya tinapasamag. Apay nga da iti pagbaludan ni Ruben. Manang Celia, Ante Ansing, Tata Ignas, kartingan nyo tagpalas, mapantayo iti kwerpo ti pulisya, itamat laang. Anya ti aramidon tayo, ijay. Kan apay amadandanagan ka, senyorita. Manang, daka sa damag. Aday iti pagbaludan ni Ruben. Anya? Anya, nakabalod ni Ruben kunam Diana. When auntie, inyawag kanyak day tatimay sa kadagiti pulis anang tiliw kan kuana. Impakaamo kano day ta ni Ruben, asyak ti awagan da. Diyos ko. Ay, Agtignay kayon. Mapantayon iti pagbaludahan. Kung ti jail guard nga agturungan dito ni Ruben. Apay akas to di mapaspasamak kan kuana. Anya launay tinagbasulan na. Nakakaasim at tikayan ayat ko. Diana, Ruben! inarakop na kiti na kay Irota. Anya tinapasamak kan ka. Apay nga daw ka dito pagbaludan. Dumag ka, Diana. Isalaysay ko ti amin kan ka. Kasta gayang tinapasamak. Asino tinangig kabil iti droga iti unang tilugan. Tsaka mo, mas dawak lang hindi makita dagiti operatiba ti droga nga da iti logan. Kumusta gamit, Tata Ignas? Nasayang atmat. Kinapudno na. Kadwak ida, ngam sana pinastrak dagiti jail guard. Gaputa limitado la kano ti mabalin asumrak diti pagbaludahan. Kasta ka di. Ruben, ikarik asaan ka nga agbayag dito Mga laki tinalaing nga abogado. Tapno makaruar ka matla dito Talaga nga awan ti amok iti droga anaala dagiti pulis. Manipot iti lugan. Iso apat check nga danang luko kanyak akabusor ko. Gaputa nagbaligi ka anang ipabalod kini Ruben. Adto iti umentom, Doña Dolores. Wow! Narupot ang kwarto. Inarakop mo matandi kwarta kat uray kalag kidem-kidem. Gapo iti nakaro aragsak mo, Doña Dolores. Italamanan na masayop ko ta ayam mo tipirak. Eso ajak mailadawan tiragsak ko, Linton. Di ka na agragsak, Doña Dolores. Saan pa'y analpas ti plano ta? Ha? Aging gaajak pa'y magunod ti ayat ni Diana. Saan pa'y lang agkalma ti riknag? Ti kayat ko ang mapasamak ita. Ad-adda ang madadaal ni Ruben iti imatang ni Diana. Linton. Adda ka di ibagam? Ar-aramida kamin apagayatam. Kat sapay la kuma, tagtungpal kamat iti saritaan ta. Anya ti kayat masawain? Itanong mo kuman kan lipat ti amom. May papan iti pan nakatay day di Roberto. Anya? Saan to kuman amaamuan pa ini Diana? Asyak gayam tinang patay iti day ti amana. Doña Dolores, sana basta maitanem ko ken lipat ti amin. Gaputasaan ko pa'y nga asawa ni Diana nga anak mo. Anya? Dua nga alas ti adda kanyak. Iti kanito nga agkibaltang ti amin. Ibagak asika ti maysa nga utek iti pan nakapaltog ni Ruben. Anya? Saan la day ta? Ibagak pa'y ken kuana ti pagbutbut ngam. Asika tinang patay iti amana. Nabayag ka santa nagsarita, Doña Dolores.
Kayat mo kadi nga ginumta iti arak. Apaya pa inuman na kiti arak, Brando. Adda ka di pang panggapam. Anya ko matipanggap ko. Aginumta lang iti arak. Agi saganak iti naimas sa pulutan. Panunutak pa, ino kayat ko ti makiinom kan ka, Brando. Amangan ngamin, no dadakas nga ramidom kanya. Anya? Amamukan, kasarsarita nak ngagpaiso, ngam sabali matikit kita. Anya? Gawid akon, sana na masapul nga itulod nakpay. O sige, indakon. Di nagtalikodan, Doña Dolores. Di nakngarod igaman. Ibatam titakyag ko tamasaksakit anak. Mailiw akon kin ka, Doña Dolores. Buah! Bastos! Tata Ignas, husto daytan apa nagpukaw mo. Awan ti basol ni Ruben. Saan arom nga dayjay pagbaludan? No asino man dayjay anang ikabil iti droga iti lugan. Agbayad kanyak iti nangina. Tata Ignas, Dakes lakit di ti pangpanggapan dayjay at tao. No apay nga inaramid na ti kastoy. Delikado tayo amin. No saan tayong agsakbay, Celia. anya? Am muna tayo ti kabusor. Isuanas kan ti panaganan. Ure asino kada tayo. Mabalin na adangran. Nang runa, kat adan iti pagbaludan ni Robena. Diyos ko. Celia, saan tayon ang natalgad? Nalabit nga dala ang iti aglawlaw ti kabusor. Amang sipsipot kada tayo. Gusto ti ko na ni Ignas, Celia. Kanayon tayo nga gananad. Manang ansing, amang ano jak malapdan ni Tata Ignas nga gibalas. Jak kayat nga dadakas ang mapasamak kan kuana. Maasyanak unayan kan kuana. Nadudugan ti barukong nagapu iti parikot. Di kagdanag, Celia. Di tayo baybayan ni Ignas. Dakkel mo't tinaytulong na kanyak. No, sana gapu kang kuana. May saakmat kumaita na biktima ti panagrames. Manang, No makitak day dya General Barbusa. Ay, paltugak ti ulo na. Babaan ti shotgun ko. Oh my gosh! Atay di pagbalutan ni Ruben, Diana. Wen, Mama. Kasano ana pasamak day taiha? Ada ka diri namos na. Mama, anya ka din day ta sasawam. Saan ang maaramid ni Ruben day ta? Anya nga ruti kaso ni Ruben. Tapay nga day tayo pagbalutan. Natiliwan iti droga. Ha? Oh, diyak lang pag-arup amay sagayam nga adik ni Ruben, Diana. Saan nga adik ni Ruben, Mama? At dalakit din ang ikabil iti droga iti lugan na. Anya? Adi pan ni Satanas jay tao anang aramid iti dayta. Si bibiyag pay lang nga maurura man ti kararuana ijay impyerno. Diana. Gapo iti dayti anapasamak ka ni Ruben. Saanak nga agpatingga aging saan amatiliw dagiti managdakdakas. Diana, iha. Saan kan amakibiyang iti kaso ni Ruben? Baybay amlatan iti pagbaludan. Anya? Nadagsan ti kaso a droga. Diya kaya't amairaman kay ti dayta a kaso. Awan ti rumbang apagdanagam kin ni Ruben ijay pagbaludan. Nakaululimok manan ngagmay sa ni Tata Ignas manang ansing. Madlaw ko itirupa na ti pan nakaupay. Ay, dandani di na pa yun igaraw ti ulo na. Gapoy ti pa nagpampanunot na. Ay, pasaray kumita iti adayo apasud. Aglalaukan ti pampanunutan na. Nabiit pa'y apimusay day di Alona. Ita, ni Ruben ti adda iji pagbaludan.
Celia, Naimatangak ti panagliday na idinag na edak iti balayda. Amok moten ti pakasaritaan ti biyag na. Saanen a matukod a panunutan ti kinaadu ti parikot na. Anya ti kayat asawan dayta nga impagam, mama. Ti kayat ko asawan. Nanam ay tibiyag ni Ruben ije pagbalutan. Gaputa libre ti taraon na. Kansaanan nga trabaho pa'y. Anya? Dayana iha, di mo kumatagidak sentimpa ka. Agpanunot ka na imbag. Manipod na gayan ayat kayo kin ni Ruben. Awan pa'y nasaya at anagbanagan ti relasyon nyo. Pasig amin ariribok. Nagbalin la a nariribok ti biyag ni. Gapo kadag iti managdakdakas, mama. Anya? Saan da ang makontento no anya ti adda kadakwada? Ti kayat da. Masurot amin a pagayatan da. Anya ti kayat mo asawan. Kas kumakan ni Lindon, mama. Ipilit na ti bagi na kanyak. Ammo na lang arudan ane Ruben ti ay ayatan. Awan ti kanunungak iti daytoy nga ibagak. Anya ti serbi ti panagayat mo kin ni Ruben ket addaytan ije pagbaludan. Mama. Adda ka di pa'y napintas amasakbayam kan ko ana, Diana. Nukas pangarigan man tamakarwarto iti pagbaludan. Naimalditan itinagan na amaysan nga ex-convict. Kaya't asawan na ita. Marigatan ton nga agsapol iti trabaho na. Mama. Anya nga iti pangbiag nakan ka. Day tulangan pagan anay na ti kamang nakan ka. Uminom ka pa iti danom, Tata Ignas. Agyaman na, Celia. Inumamon, tapno malaganan ti barukong mo. Adain sa ganak amakan ijala ni saan. Ing kamanganan. Sa anak ang mabisin, Celia. Kasladya akon marik na ti panagbisin. Saan amabalin? Pilitam ti mangan. Agkapsut ka no saan ka amangan. Celia. Apay akas to'y tibiyag ko. Sa anak ang mapukpukawan iti parikot. Manhipod na mamok ni Ruben. Imbilang kumatan nga anak. Anya ti pagbanagan ti biyag dala kay Ignas. Ita tanakabalodon ni Ruben. Gagayem, di uliwayan na denggen, di tuloy, tinubela tayo anapaulwan. Tugot, di napalabas. Nobela ni Sagani Yalong Bulyeser. Ken itimo direksyon, Virgie Paclay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo, TMBBC, Drama Production Center, iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.